Media TV. Twongeye kubaha mwaramutse namwiriwe umuntu wese bivanye n'aho aherereye. Twongeye kugaruka kubasangiza ibiganiro twamaducisha ku rubuga rwacu rwa Youth Media TV, twivure dukoresheje ibimera. Uno munsi nashaka twige ku ndwara zisanzwe zibangamiye amagara yacu, zibangamiye abantu benshi ku isi hirya no hino, dufatiye ku mugabane wacu wa Afrika tukaza no ku mugabane wacu w'Uburayi, kugira ngo dushishikare kwivura dukoresheje ibimera. Hanyuma ku basanzwe mutanzi, nitwa Nduwimana Joel, nkaba nsanzwe nshikiriza ibiganiro ducishije ku rubuga rwa Youth Media TV amajana 250. Umuntu wese ataje runo rubuga canke atarabona video nshishije kuri runo rubuga, yoshobora kugenda kandika kuri YouTube Youth Media TV amajana 250. Hanyuma ntiwibagire kugira share, like, comment na subscribe kugira ngo ibiganiro tuzoza turacisha kuri runo rubuga ntibizoze biragucika. Uno munsi nkaba nari nifuje yuko twoshobora kuganira ku ndwara zitandukanye, ariko hanini uno munsi dufatira ku ndwara y'ukutabona, y'ukugira ivyijiji mu maso. Uno munsi niyo ndwara ngomba abantu mwese musanzwe mudukurikirana ko ari iyo ndwara twoshobora kuba twoganirako. Indwara yo kugira ivyijiji mu maso biraterwa n'ibintu byinshi cyane biba bibuze mu magara yacu, dufatiye ku mavitamine, tugafatira ku maproteine n'ibindi byunyunyu bisanzwe biri mu magara yacu. Ariko uno munsi nshaka kugira ngo tuganire n'umuntu wari wese asanzwe akurikirana ibiganiro byacu twamaducisha ku rubuga rwacu rwa Youth Media TV. None ni gute twashobora kwivura dukoresheje ibimera kugira ngo twivure indwara yo kugira ivyijiji mu maso, ku bantu badashoboye gusoma, ku bantu badashoboye kubona kure? Ibyo navyo twashobora kuvyivura gute? Dukoresheje ibimera, twashobora gukoresha ibimera bitandukanye arivyo dusanzwe dusuma mu isoko, canke bamwe bakaba babifise no ku ngo zabo kugira ngo babikoreshe mu kwivura. Icambere na mbere woshobora kurondera indimu zibiri, hanyuma ukarondera n'ubutete bune bwa tungurusumu, hanyuma ukarondera n'ubuki. Hanyuma ivyo umaze kuvyegeranya nivyo dushobora guhinguramwo umuti w'ukuntu twoshobora kwivura ukutabona neza. Hanyuma ikindi kintu no gusaba wogerageza ukarondera n'icupa ry'ikirahuri. Icupa ry'ikirahuri ushobora kubikamwo umuti wawe neza kugira ngo ushobore kuwihereza atakibazo na kimwe biguteye. None twoshobora kubigenza gute kugira ngo dushobore kwivura iyo ndwara yo kugira ibihwijihwiji mu maso dukoresheje ibimera? Gerageza ufate izo ndimu uzironge neza mu mazi ameze neza, ariko naravuze neza yuko ushaka gutegura umuti bisabwa yuko ari nk'ivyo uronga ukoresha amazi y'akajuyazi arimwo n'umunyu kugira ngo dushobore kwica amabagiteri ariko abijya bintu tuba dushaka gufata kugira ngo twivure indwara zacu. Fata indimu uzihimbagure kurya nazivuze, uzihimbagure n'ibishishwa kurya nyene, hanyuma ushire muri ca combo c'ikirahuri nakubwira. Hanyuma uce ufata bwa butete bune bwa tungurusumu ubuhimbagure ushiremwo, uce ufata n'ubuki usukemwo ubuki burengere bijya wa bintu wahimbaguriyemwo, bijya bimera wahimbaguriyemwo. Hanyuma uce ufata ubifundikire neza. Hanyuma ikindi kintu naco uce ushobora gukora, fata vinegre
hanyuma vinegere uca ufata ushiremo ibiyiko 4 vya vinegere, hanyuma uca ubifundikirira ahantu byiza nko ku bantu musanzwe mutunze amafrigo, woshobora kubishira muri frigo kugira ngo ntibishobore kononekara. None umugwayi yoca avyihereza gute? Umugwayi yohengera mu gatondo avyutse, hanyuma akaca afata ibiyiko 2 vy'uwo muti akihereza, no ku mugoroba kandi mu gihe cyo kuryama akongera akihereza ibiyiko 2 kandi. Ico no gusaba ivyo bintu bifate ukwezi kose kugira ngo urabe yuko ico kibazo cyo kugira ibihujihuje mu maso ko byoshobora kurangira. Ariko nkaca nongera ko iki kintu gikurikira, abantu benshi barakunze gufata ibintu by'imiti yo kwivura, ariko kenshi ugasanga biriko birabagora bivanye nuko batitwararitse gufata umuti. Ugasanga umuntu no munsi umuti arawufashe, ejo arawufashe, hirya y'ejo ugasanga wa muti biranse ko awufata, kandi ugasanga agiye arasimba iminsi ariko arafata umuti. Ariko byiza umuti wo gufata nkuko muganga yabigushikirije kugira ngo urabe yuko ushobora kukuzanira amaresultat nkuko nawe ubufise ubugwayi bushoboye kuba bwabangamira amagara yawe. Ikindi kintu naco uko umuntu adashoboye kuba yoshobora kwitunganiriza uwo muti, yogerageza kuza kwivuriro yaho dukorera, ageze mu gisagara ca Bujumbura yofata bisi ija mu Gatumba akurukira aho bita ku Nzoka canke kuri Plaza Hotel canke kuri Rarona Residence. Aho hose ivyo n'ibimenyetso by'ahantu ushobora kubwira umukonvayeri akakururukiriza kugira ngo ushobore gushika aho dukorera tuguhe umuti utunganije. Hanyuma ibindi navyo ku bantu bifuza yuko boshobora kuza baratwakura, aho hepfo turashiraho nimero yacu kugira ngo ibishoboye kukudidanira ushobore kutwakura kugira ngo tugutunganirize cyane ukuntu woshobora kwivura ukoresheje ibimera. Ariko gerageza uje ku rubuga rwacu rwa Youth Media TV, ugire like, comment, subscribe na share kugira ngo video yacu ishikire abandi benshi, bumve ubutumwa nawe wumvise kugira ngo nabo bashobore kwivura bakoresheje ibimera. Murakoze cyane, hanyuma mushishikare kwivura mukoresheje ibimera cyane. Murakoze. Youth Media TV, the light of young Africa. Youth Media TV.